بون دوكا راني حنعجن لكم الخبز باش تجوزوه بالكباب. واش نسحقوا؟ بون حندير خبز بسميد الرطب بالدقيق. دونك تسحقوا مغرفه سكر معمره، مغرفه خميره الخبز معمره. تسحقوا ديروا، انا بون حندير نصف المقادير، نتوما تقدروا تضاعفوها، ما حاش ندير كميه كبيره. نص كاس حليب معمر دافي ونص كاس ماء. دونك نخلط هاد المقادير كامل غير بالمغرفه. ما ديروش الملح دوكا باسكو الملح راه يحبس لكم ساجير مفعول تاع الخميره الكيميائيه. دونك il va inhiber, faut pas mettre le sel au début car il va inhiber le rôle de la levure sèche. D'accord, donc on va commencer par une cuillère à soupe de sucre, une cuillère à soupe de levure de boulanger, levure sèche, et un demi-verre de lait tiède, un demi-verre d'eau. Pour ceux qui veulent doubler les ingrédients, vous pouvez le faire, il n'y a pas de souci. Moi, j'ai fait une petite quantité. Donc, je mélange le tout. Je rajoute disons un verre de farine au début. Pardon, je m'excuse. Un verre de semoule fine. Bon, j'ai oublié de vous dire, n'oubliez pas de mettre des graines. Bon, moi j'ai mis des graines de lin, graines de tournesol, j'ai mis des graines de nigel. Vous pouvez rajouter des graines d'anis, c'est très très bon pour la santé, car nos grands-mères avant les mettaient exprès, comme le pain contient de la levure et ça fait fermenter, c'est-à-dire ça au niveau digestif, et on aura des aérophagies. Donc elles mettaient des graines d'anis pour éviter tout ça. Elles étaient plus intelligentes que nous, pourtant elles n'ont pas fait d'études supérieures. Vous voyez ce que je veux dire. Donc à l'ével comme le جدات تاعنا كانوا يديروا حبة حلاوة. Bon, j'ai oublié des graines de cumin si vous voulez aussi. Donc les graines de cumin et les graines d'anis, c'est typiquement, c'est-à-dire algérien, ça relève de nos recettes traditionnelles, du pain traditionnel. Et pour les graines de tournesol, les graines de lin, bon, c'est nouveau, donc vous pouvez mettre ce que vous voulez comme graines. J'ai mis un verre de semoule en premier lieu. Vous mélangez, vous laissez fermenter pendant 10 minutes. Après, on va rajouter le reste de semoule fine bien sûr, et de farine bien sûr. Donc انا خلط هاد المقادير. شوفوا انا درت زريعه كتان، درت سانوج اللي هو حبه سوداء، ودرت حبه الحلاوه وزريعه حبه الحلاوه زريعه البسباس كيما نديرو حنا زمانك. وعلى بالكم هاد لي زالجيريان كامل يعرفوها خاطر الجدات تاعنا كانوا يديروها. دونك انا واش ندير؟ نخلط كامل هاد المقادير، نخليه يريح 10 دقائق ومن بعد نزيد. شوفوا شحال نزيد 4 كاس زيت، با بلوس، 4 كاس، ونزيد نص باكي تاع خميره تاع الحلوه، ونزيد نكمل بالفارينه، ونزيد بلوتو بالسميد، ونزيد كاس فارينه. دونك هاد لا غوسيت فيها بلوس دو سمول، دقيق اكثر من الفارينه ياك. شوفوا بعد ما فاتوا 10 دقائق دوك انا نزيد نطم بسميد حتى نشوفوا قريب يتلايم. نزيد بلوتو كاس فارينه ونكمل بالسميد. ليسونسيال ما ديروش اكثر من كاس فارينه. دونك vous voyez, après l'avoir laissé reposer 10 minutes, je vais rajouter un verre de farine et je continue de ramasser avec la semoule fine. Je vais rajouter un demi-paquet de levure sèche. Et pardon, n'oubliez pas de rajouter l'huile. Donc on aura besoin d'un quart de verre d'huile et une cuillère à café de sel. Donc ما تنساوش مغرفه تاع الملح، وما تنساوش تانيك تزيدوا له الزيت، 4 كاس زيت باش تزيدوا الفارينه. شوفوا انا درت لها مغرفه تاع بلوتو كاس تاع خميره، هذا الكاس اللي عبرت به. ودوك نكمل بون بقات شويه زيت. دوك نكمل بالسميد حتى نشوف هاد العيمد. دوك تشوفوا لازم تقعد شويه طريه تتلاصق. دونك لا بات دو ريستي كولونت. بون جي راجوتي un verre de farine après avoir rajouté le quart de verre d'huile végétale, le sel bien sûr, les 10 grammes de sel. Et là je vais continuer c'est-à-dire de ramasser avec la semoule fine. La pâte doit rester tendre et molle et collante bien sûr. Et je vais la laisser fermenter environ peut-être une demi-heure comme ça, oui. Donc خلوها تريح نص ساعه jusqu'à ce qu'elle double de volume حتى تضاعف الحجم تاعها. دونك هاي لا بات سي بون. شوفوا لازم تقعد هكا طريه، خلوها تخمر وتريح. Donc regardez, la pâte doit rester comme ça, collante. C'est du pain très facile à réaliser car vous n'aurez pas besoin ni de pétrin ni de pétrir avec les mains. Vous allez mélanger juste avec la cuillère ou la fourchette, puis la ramasser seulement. C'est pas la peine de pétrir. Donc je vous dis bien, c'est pas la peine de pétrir. Pardon, j'ai oublié de vous dire. Je vais rajouter à ce moment-là
Je vais rajouter une cuillère à soupe de beurre ramolli et je vais l'introduire dans ma pâte. Et après je vais la laisser reposer نسيت باش نقول لكم دوكا نزيد مغرفه تاع الزبده. بون هذا اختياري انا باش يجيني خفيف ويجيني كي البريوش. ندير دوك مغرفه تاع الزبده ولا مارغارين طاريه بدرجه حراره الغرفه ما لازمش تكون دايبه ونقعد نخدم فيها حتى ندخلها مليح ونخلوها تريح نصف ساعه. دونك ها هي الزبده تاعي. Donc voici le beurre ou la margarine. Je vais l'introduire dans ma pâte. Bon, vous pouvez utiliser le pétrin en utilisant le crin. Mais sinon, je trouve pas, c'est-à-dire l'intérêt, car c'est une pâte vraiment très facile à réaliser. On n'aura même pas besoin de pétrir. هذا مكان. أنا دوك نخليها ترتاح. هكذا واللي يحب يعجنها شويه باش يزيد يجي خفيف اكثر هذيك كيما حبيتو. انا قلت لكم هاد لاباط سهله نحب نديرها باسكو ما تتعجنش وبورطون بالسميده. شوف هكذا نخليها تريح. سي بون خلاص هكذا. دونك voici ma pâte après avoir doublé de volume. Elle a bien fermenté. شوفوا الخبز ديالي بعد ما اختمر وضاعف الحجم تاعو. انا بسم الله راني حنحطو. Donc je vais rabaisser ma pâte. Je vais la couper en 4 morceaux égaux, 4 plutôt par égal, et je vais former mes baguettes. Donc فتحوا faut bien étaler votre pâte. فتحوا مليح الخبز ديالكم ومن بعد عاودوا روليوه هكذا. faut enrouler comme ça. Formez vos baguettes. Bon, comme je suis en train de filmer avec une main, je travaille avec l'autre, donc c'est pas évident et j'ai personne pour m'aider à la maison, donc j'essaie de faire de mon mieux. Donc انا راني حابه نوريلكم شويه. بون تقدروا ديروهم مدورين تانيك يجوا شابين وساجي خبيزات تانيك ديروهم كيما حبيتو. انا نحب نديرهم دي باغيت. Donc vous pouvez former des ronds, des cercles et les mettre individuels aussi, c'est possible comme des galettes. Sinon vous allez les mettre en baguette. دونك ها هو الخبز تاعي بعد ما درت له البيض صفار بيضه وشويه حليب ولا شويه زيت كيما حبيتو. انا درت شويه حليب خلطتهم مليح درت الجلجلان كاين درت له ساندويتش. دونك نخليه يخمر. تحبوا ديروا دي باغيت هكذا رقاق كيما درتهم انا. تحبوا ديروا خبيزات عراض وكبار ديروهم كبار كيما حبيتو. Donc pour les baguettes vous pouvez les former très fines, les façonner fines comme j'ai fait moi. Vous pouvez les mettre plus épaisses, plus larges, c'est comme vous voulez. Vous allez badigeonner avec un jaune d'œuf dilué dans une cuillère à soupe de lait ou d'huile végétale comme vous voulez. Moi j'ai mis du lait et du jaune d'œuf. Alors pour la déco j'ai mis des grains de nigel. Vous pouvez utiliser des grains de sésame, c'est au choix. Donc je vais attendre un petit peu qu'il double de volume et je vais les mettre dans un four préchauffé à entre 180 et 200 degrés. Si votre four est ventilé, donc 180 suffit largement et c'est-à-dire ils vont fermenter encore plus au four. Donc vous aurez un résultat meilleur. Si votre four est classique, c'est-à-dire si vous avez une gazinière, donc il faut vraiment les laisser, c'est-à-dire il faut qu'ils doublent de volume avant de les mettre au four pour qu'ils se développent bien au four. Donc entre 10-15 jusqu'à 20 minutes maximum. Donc نقول لكم انا اللي عندها فرن ساجر فونتيلي هوائي هذه هوائي. دونك ما تخافوش يزيدوا يخمروا في الفرن والنتيجه تكون رائعه. واللي عنده فرن كهربائي تانيك فور الكتريك هذوك الصغار سامبل هذوك تانيك النتيجه تكون مليحه. واللي عنده غازينيير ساجر كويزينيير وفيها فرن ساجر تاع كلاسيكي. دونك نقول لكم خلوهم يخمروا مليح باش يضعفوا لكم الحجم تاعهم ويجوا شابين. هذه هي. Bon, شوفوا بعد ما الخبز تاعي il a doublé de volume, donc mon pain a doublé de volume. شوفوا الخبيزات تاعنا خمروا très bien. ضعف الحجم تاعهم شحال كانوا رقاق. دوك انا ندخلهم في الفرن تاعي اللي راه مسخن ديجا وكي يطيبوا راكو حين تشوفوه.
تانا لو بان جوست على سورسي دو فور يجي طري وبنين يتشبه بلا بريوش نشروها في رمضان خير منها. نتوما تقولوا بلي بلا فارين الوغ كو شفتو انا ما درتش بزاف لا فارين. ونزيد نقول لكم دابيتود ما نديرلوش كاع لا فارين. الدقيق ديالي هذا شويه عيان ما فيهش كيما نقولوا العلك دونك ما يتخدمش مليح. دونك باش نعاون روحي لا فارين كي تكون عندكم de la bonne semoule. Je dis bien de la bonne semoule, c'est pas la peine de mettre de la farine. C'est du pain très très tendre, délicieux. Même vous pouvez le garder 2 à 3 jours. Il n'y a pas de souci, c'est-à-dire au frigo. C'est pas la peine de le mettre au congélateur. Il faut juste le couvrir avec un torchon. Il restera tendre, vraiment bon. Je vous dis, vous pouvez le garder 3 jours, pas de souci. Donc تقدروا تحتفظوا به 3 ايام ما كان حتى مشكل. يقعد الطري بنين ما كان ديروه في الثلاجه في المجمد. تقدروا تخلوه غير في الثلاجه ولا برا. غلفوه يكون عندكم اون سيرفيات ساجر نقيه وليمون فين تخبوا فيها الخبز ولا ان ساك اون كوطون ساك تاع قماش ساجر كيس قماش تاع القماش وليمون فين تخبوا فيه الخبز ماشي في ساك بلاستيكي. ونقول لكم ثاني حذاري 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 انكم تكونجليو الخبز كيفاش يقولوا ما تجمدوش الخبز. عبالكم باللي الخميره كي تتجمد وتعاودوا تجبدوها مضره للصحه. بالك وتجمدوا الخبز نورمالمون ما يتحطش في الكونجيلاتور. هذه مانيش عارفه كيفاش توارتناها ولينا نديروا الخبز كونجيلاتور. ناس زمان نو غران والله ما كانوا يجمدوا الخبز. كانوا نشفانا كان جدي الله يرحمه يقولنا كلوا البايت زعما باش الخميره ما تضركمش. يحطوه برا وغدو من داك ياكلوه وكي يقعد لهم جامي يحطوه في الكونجيلاتور. يقطعوه ويديروه لنا في الفور ولا يديروه لنا بان بيردو ساجر يقلوه لنا بالبيض ولا يقطعوه لنا ويديروه ينشفوه ويبسوه ويديروه لنا سفيريه ولا يديروه لنا ساجر قولوا معايا خبز تونس. المهم ما يكونجليوش الخبز جامي يتكونجلاو. على بالي واش راني نهضر. يجي نهار ونقول لكم ساجا واش درت كوم فورماسيون كاسكو جو في كوم ايتود وين خدمت ونقول لكم علاش الخبز ما لازمش يتكونجلا. ليسونسيال الخبز ما تكونجليوهش يولي مضر للصحه. هذه هي شهيتكم في الجنه وان شاء الله تعجبكم الوصفه سهله مهله. تبعوا برك المراحل. سمحوا لي ما عطيتكمش مقادير تاع السميد ولا الفارينه باسكو هذا يعود نوعيه السميد نوعيه الدقيق تاعكم ونوعيه لا فارين ديالكم. دونك pour la farine et la semoule j'ai pas pu vous donner les proportions exactes car cela dépend de la fluidité de la farine, de la qualité de la semoule. Donc vous avez c'est-à-dire suivi toutes les étapes. Normalement le pain est réussi à 100%, il y a pas de problème. C'est un pain facile même pour les personnes qui n'ont jamais fait de pain, jamais pétri de pain. Vous aurez même pas la peine de pétrir, vous avez vu. Le secret est c'est-à-dire dans la manière de c'est-à-dire de mélanger les ingrédients, les laisser reposer 10 minutes en premier lieu, puis c'est-à-dire puis rajouter l'huile en deuxième lieu, puis rajouter la cuillère à soupe pas trop pleine de beurre qui va lui donner de la c'est-à-dire pour qu'il soit plus tendre et plus léger. Regardez. Donc سي يوم ماكو راح تندموا الى الملتقى ان شاء الله وصفه جديده سهله وبسيطه كما عودتكم. نقول لكم شهيتكم في الجنه و جو vous dis à très bientôt et salam.